Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae tau fai e kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Ko e moʻoni naʻe ʻikai ke fai teuteu ke u tuʻu ʻo lea. ʻOku tuʻu pē, ia, ʻoku ongo kia au ʻa e mole e faʻē ko eni. Hangē ko e lea naʻa mou fanongo kimuʻa. He taimi naʻa ku feohi ai mo Kaloni, naʻe ʻilonga pē kia au ʻene mateakiʻi hono Haʻateiho. Ne fai pē ha kātoanga Haʻateiho ʻi Nuʻusila ni. Pau pē ia ʻa Kaloni. Ko e manatu melie ki he vakataʻu naʻe fai ai ʻa e ʻakapulu, timi kalapu Haʻateiho. Ko Kaloni naʻe faʻa ange ʻo sio mavainga. Ko Kaloni naʻa ne fakapaleʻi ʻa e man of the match. Ko e ʻosi ʻa e tau laki. Ko au ne hanga ʻe Kaloni ʻo fili au ko e man of the match. Neongo pē naʻe miniti 10 pē mai. Naʻa ne fili au man of the match. Pea aʻu ki he uike hono ua, ne toe fili au ke toe man of the match. Ka toki ʻilo leva, ʻikai ke ne fili au ko e hanga ʻo vainga. Fili au ko e hanga ʻo ne ʻofa ia au. Pea aʻu ki he uike hono tolu, ko e kole ki ai. He kātaki ʻo fili ha taha kehe. Ka ko au pē ko e vainga. Fakamālō pē kia Kaloni ʻene ʻofa ia au. Ko au. Neongo pē faingataʻa ʻetau māvae. Ka ko e ʻapi ʻoku ne hiki ki ai, ko e ʻapi ʻoku maʻu e fiemālie. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō.